Die Worschtmarksgschicht, verzählt vum Karl Räder. Mer weeß jo schun aus alter Zeit, dass frieher fromme Kloschterleit in Rehe, Kält un Sunneschei schun hen gebaut de Pälzer Wei. Un zwar die allerbeschte Arte, zum Beispiel Jesuitegarde, dann Michelsberg un Kerchestick, Liebfrauemilch un Kloschterblick. Doch net allee fer Weikultur hen gsorgt die Männer mit Tonsur, sie hen aach, außerm fromme Werbe, noch gsorgt fer Kirchweih, pälzisch Kerwe. Un so hot aa, ihr liewe Leit, in Limburg Abt in alter Zeit, e Mann, wie mer'n immer trifft, voll Weisheit unsern Worschtmark gstift. Im 1450er Johr, do hot Abt Heinrich, gscheit un klor, die Michelswallfahrt ohne gehannelt in die Michelskerwe umgewannelt. De Michelsmarkt aus seller Zeit is unsern große Worschtmarkt heit. In alte Zeite, groh un frie, wie noch geherrscht hot Harmonie, hot uf de Heh, am Worschtmarkt vorne, uf'm Michelsberg, e Kerchel gstanne. E Wallfahrtskerchel, schlicht un klää, mer findt als heit devun noch Stää. Bei dem Kapellche in de Hitt, do hot gehaust en Eremit, en würdige Greis noch alter Art, in brauner Kutt un weißem Bart. Vun weit her, wer gekennt hot, echt, hot bei dem fromme Mann gebeicht, vorab am heilige Michelsdag, wie uns die Gschicht bericht un sag. Do sin die Leit vun weit un noh gewallfahrt kumme, fromm un froh. Un vorm Michelskerchel in de Heed, do hen se gsunge un gebet. Doch wann sich latzen Herz un Seel, do will de Mache aa sein Deel. De Leib spiert Hunger un kriet Dorscht un wünscht sich Wei un Brot un Worscht, fer neie Kraft zu Lieb un Schneid un Tugend, Sitt un Frömmigkeit. Wei, Brot un Worscht gilt drum bis heit als Sinnbild fer die Worschtmarkszeit. Im Brühlgrund uf de Worschtmarkswisse, do hot mer sich zu helfe wisse. Was gfehlt hot, Worscht un Wei un Brot, hen klug die Dergemer agebot. Die Dergemer in alter Zeit hen schun de Weitblick ghat wie heit un hen de Wei mit rierische Händ verzappt in schlichte Schubkarchständ. Hen Brot gebacke un Wutzsei gschlacht un do debei ihr Gschäft gemacht. Sie hen sich dozumol schun gsat, aus Dergem werd emol e Bad.